Waalaikumsalam, ahlan. Akhi Nusran nak baca? Sila. Cuba. InsyaAllah. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa manala. Kita teruskan dengan penyambungan baca Akhi Nusran, insyaAllah. Dia akan bacakan daripada muka surat 39. Kalau buku lama 44. Buku lama 44. Tulisan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Syaitan ada bersama setiap seorang. Dinukil daripada Ummul Mukminin Aisyah, isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha laila, qalat fagirutu alaihi faja'a fara'a ma asna'u faqala malika ya Aisyah urirti Malaki. ha? Malaki ya Aisyah urirti faqultu wa mali la yagharu misli ala mislika faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awa qad ja'aki syaitanuki qalat ya Rasulullah au ma'iya syaitan qala na'am qultu wa ma'a kulli insan qala na'am qultu wa ma'aka ya Rasulullah qala na'am walakinna Rabbi azza wa jalla a'anani alaihi hatta aslam. Bahawa suatu malam Rasulullah SAW keluar dari sisi Aisyah. Aisyah bertutur, maka aku pun merasa cemburu pada beliau. Saat kembali beliau mengetahui kecemburanku, lantas beliau bertanya, ada apa denganmu wahai Aisyah? Apakah kamu cemburu? Aku menjawabnya, bagaimana orang sepertiku tidak cemburu terhadap seorang sepertimu? Beliau bertanya, apakah syaitanmu telah mendatangimu? Aku balik bertanya, wahai Rasulullah, adakah syaitan bersamaku? Beliau menjawab, ya. Aku bertanya, apakah syaitan itu bersama setiap orang? Beliau menjawab, ya. Apakah bersama engkau juga? Tanyaku kembali. Beliau menjawab, ya. Hanya saja Rabbku Azza wa Jalla telah menolongku untuk menguasainya hingga ia masuk Islam. Al-Katabi radhiyallahu an berkata, semua perawi menyebutkan hadis ini dengan lafaz fa'aslama hingga ia masuk Islam, yakni dalam bentuk fi'il madhi, kata kerja lampau, kecuali Sufyan bin Uyainah yang menyebut dengan lafaz fa'aslamu hingga aku selamat, yakni selamat dari kejahatan dirinya. Sufyan beralasan syaitan tidak mungkin masuk Islam. Syekh berkata, pertanyaan Ummu Uyainah ini bagus. Ibnu Uyainah ini bagus. Dia memperlihatkan kesungguhan diri dalam upaya menentang syaitan. Hanya saja hadis Ibnu Mas'ud membantah pendapat Ibnu Uyainah tersebut. Ibnu Mas'ud meriwayatkan secara marfu, ma minkum min ahadin illa wa qad ukilla bihi qarinuhu minal jinni wa qarinuhu minal malaika. Qalu wa iyyaka ya Rasulullah? Qal wa iyaya walakinna Allah azza wa jalla a'ani alaihi fala ya'muruni illa bil haqqi wa fi riwayat fala ya'muruni illa bi khairin. Tidak ada seorang pun di antara kalian melainkan telah diserahi satu karin, penyerta dari bangsa jin, dan satu lagi karin dari bangsa malaikat. Pada sahabat lantas bertanya, begitu pula engkau, wahai Rasulullah? Beliau menjawab, begitulah pula aku. Hanya saja Allah subhanahu wa ta'ala telah menolong aku untuk mendapat menguasainya, sehingga ia tidak dapat menyuruh aku kecuali kepada kebenaran.
Dalam riwayat lainnya disebutkan, sehingga tidak menyuruh aku kecuali kepada kebaikan. Syekh menerangkan, hadis ini hanya diriwayatkan oleh Imam Muslim tanpa Al-Bukhari. Lahiriah hadis ini menunjukkan bahawa syaitan mungkin masuk Islam meski ada kemungkinan pendapat lain. Alhamdulillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Daripada hadis yang bersama kita lihat Nabi SAW memberitahu kepada kita bahawa apabila beliau ditanya oleh isterinya, setelah beliau bertanya kepada beliau, tentang cemburunya beliau terhadap Nabi SAW. Dan Nabi SAW menerangkan bahawa sifat cemburu itu datangnya daripada syaitan. Sebab itu beliau bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, dan Aisyah radhiyallahu anha mengakui bahawa dia merasa cemburu. Dan lalu beliau telah bertanya kepada Nabi SAW, telah bertanya kepada beliau, adakah telah datang kepadanya syaitan? Maka dia, saat itu Nabi SAW mengakui bahawa syaitan ada pada setiap orang. Dan apabila beliau bertanya kepada Nabi SAW, adakah syaitan juga bersama beliau? Maka Nabi SAW mengakui bahawa juga syaitan ada pada bersama beliau. Tapi dengan hadis ini menunjukkan bahawa syaitan tidak dapat menguasai Nabi dengan melakukan dengan hasutan-hasutan kejahatan dan sebagainya. Ini menunjukkan bahawa tak ada orang boleh melepaskan diri daripada syaitan. Dan menunjukkan juga bahawa syaitan yang diwakilkan kepada Nabi SAW tidak boleh menyuruh atau mengajak kepada keburukan. Ini adalah penerangan pada kita bahawa setiap daripada kita tak akan terlepas daripada godaan syaitan. Kalaulah Nabi SAW sendiri mempunyai atau ada syaitan yang bersama beliau, maka dengan lebih-lebih lagi lah kita kata bahawa kita bolehlah syaitan mendatangi dan juga menguasai ke atas kita. Dan hadis ini menunjukkan kepada kita bahawa sifat berjaga-jaga, misal kalau datang kepada kita apa yang menyebabkan syaitan menguasai kita, seperti misalnya kita rasa jealous, rasa cemburu terhadap suami dan sebagainya, maka kita harus berhati-hati, dia adalah daripada perbuatan syaitan. Ada soalan daripada ikhwan? Dia dasarnya kita kata dia daripada kalangan jin, maka dia kalau daripada kalangan jin dia ada syaitan. Jadi dengan itu dia punya makna lebih kurang, dan maknanya tidak bersalahan daripada hadis yang lain. Jadi hadisnya selari dengan hadis yang selepasnya yang mengatakan tidak ada seorang pun di antara kalian melainkan telah diserahi satu qarin, penyerta daripada bangsa jin dan daripada bangsa malaikat. Jadi Allah SWT menjadikan pada malaikat pada diri seseorang itu qarinnya dari kalangan
jin dan juga daripada kalangan yang mana yang memberikan, mengilhamkan perkara-perkara kejahatan jin, dan mengilhamkan pula kejahatan ke perkara-perkara kebaikan adalah malaikat. Jadi dari itu kita haruslah berhati-hati, kerana setiap daripada kita diberikan ilham ataupun desakan daripada diri kita, daripada kalangan jin dan para malaikat. Dari sebab itu kita haruslah berhati-hati, dan kalaulah yang mengilhamkan kita melakukan keburukan-keburukan, maka kita harus berhati-hati. Jadi kita teruskan dengan hadis yang berikutnya. Silakan. Bismillah. Syaitan mengalir dalam tubuh anak Adam seperti aliran darah. Dari Safiyah binti Huyai, istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu'takifa, fa'ataituhu azuruhu azuruhu lailan fahaddastuhu, summa qumtu li'anqaliba, faqama ma'iya liyaqlibani, wa kana maskunaha fi daril Usamata bin Zaidi, famarra rajulani minal ansar, falamma ra'aya nabiyya sallallahu alaihi wasallam asra'a, faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ala rislikuma, innaha Safiyatu binti Huyai. Faqala, subhanallah, ya Rasulullah. Qal, inna syaitana yajri min ibni adama majrad dam, wa inni hasyitu an yaksifa fi qulubikuma fi qulubikuma syarra. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang beriktikaf. Suatu malam aku datang menjenguk beliau. Aku berbincang-bincang dengan beliau. Kemudian bangkit untuk kembali ke rumah. Beliau ikut bangkit untuk mengantarku pulang. Rumah Safiyah ini berada di komplek Usama bin Zaid. Kemudian ada dua laki-laki Ansar melintas di dekat situ. Ketika keduanya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka pun mempercepatkan langkah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Pelan-pelanlah kalian. Sesungguhnya wanita ini adalah Safiyah binti Huyai." Maka keduanya berkata, "Subhanallah, wahai Rasulullah." Beliau bersabda, "Sesungguhnya syaitan mengalir pada anak Adam seperti aliran darah, dan aku khawatir ia menyusupkan prasangka buruk ke dalam hati kalian kedua." Al-Khattabi menjelaskan, dalam hadis ini terdapat anjuran supaya seorang berhati-hati dari setiap perkara negatif yang dapat memicu terlintahnya prasangka buruk dalam hati, dan dengannya seseorang berusaha mencari keselamatan dari prasangka buruk orang lain tadi, dengan menampakkan pembebasan diri dari sangkaan buruk yang dialamatkan kepadanya. Berkenaan dengan hal ini, diriwayatkan satu athar dari As-Syafi radhiyallahu an, dia berkata, Nabi khawatir ada prasangka buruk yang menyinggapi dua sahabat Ansar tersebut sehingga menyebabkan keduanya kufur. Nabi mengatakan perkataan tersebut karena kasihan terhadap mereka berdua, bukan kerana kasihan terhadap diri beliau sendiri. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Fasal syaitan mengalir dalam tubuh anak anda seperti aliran darah. Hadis ini adalah hadis yang berkaitan dengan Safiyah binti Huyai, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika menzahi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika beliau
beriktikaf. Jadi daripada hadis ini kita lihat apabila beliau beriktikaf ada 2 orang masa beliau hendak dalam perjalanan hendak menghantar dia pulang, maka mereka bertemu dengan 2 orang Ansar. Jadi apabila bertemu, mereka nampak Nabi, lalu mereka pun bergegas. Dengan bergegas mereka, Nabi SAW menyuruh mereka berjalan dengan perlahan-lahan, kerana pada dasarnya kalau pergi masjid tak perlu berlari. Jadi dengan itu Nabi SAW mengatakan ala rislikuma. Dan Nabi SAW menjelaskan siapakah beliau, ini isteri beliau, Safiyah binti Huyai. Dengan penjelasan beliau, lalu kedua sahabat itu mengatakan subhanallah. Subhanallah ini adalah lafaz untuk kita dalam keadaan dan terkejut, ta'ajub dan sebagainya, kita gunakan subhanallah. Jadi apabila beliau mengatakan subhanallah, Nabi SAW memberitahu sebab kenapakah beliau mengatakan demikian. Setelah beliau mengatakan faqala subhanallah ya Rasulullah, subhanallah wahai Rasulullah, maka Nabi SAW lalu berkata, sesungguhnya syaitan berjalan dalam badan anak Adam perjalanan darah, dan aku khawatir, wa inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikuma syarran, maka aku khawatir ia menyusupkan prasangka buruk ke dalam hati kalian berdua. Sebab itu Nabi SAW terlebih awal memberitahu, kerana prasangka seorang kepada, terlebih lagi sahabat kepada Nabi SAW adalah perbuatan yang salah, dan dengan itu boleh membawa kepada kekufuran juga. Jadi dengan itu Nabi SAW potong jalan ataupun potongkan peluang yang syaitan itu untuk membawa orang ini kepada kekufuran, dengan mengatakan kepada mereka siapakah wanita yang di sebelahan dia. Dia adalah sebenarnya Safiyah binti Huyai. Dengan itu perbuatan Nabi SAW ini, maka kita dapati bahawa Nabi SAW melakukannya kerana prihatin terhadap sahabatnya. Janganlah mereka dengan prasangka buruk itu mereka boleh jatuh kepada kekufuran ataupun kepada perkara-perkara yang buruk. Jadi dengan itulah Nabi SAW menerangkan, dan Nabi SAW menerangkan bahawa sesungguhnya syaitan berjalan dalam anak Adam mengikut perjalanan darah. Jadi kalau mengikut perjalanan darah, bermakna bahawa senang saja dia datang kepada fikiran seseorang, pada hati seseorang. Dia boleh pergi ke mana-mana dalam badan seseorang. Jadi menunjukkan bahawa kita harus berhati-hati terhadap syaitan, kerana gangguan syaitan, usikan syaitan dan talbisat syaitan itu agak meluas. Dia akan cepat melakukan kerjanya untuk membawa manusia itu kepada kesesatan. Jadi dengan itu menunjukkan kepada kita bahawa dengan kita memberitahu, jadi ulama keluarkan faedah daripada hadis ni. Faedah yang mereka keluarkan, kalaulah kita mungkin hendak pergi satu tempat tersebut sebenarnya tak selayaknya kita berada.
Misalnya kita pergi ziarah, mungkin nak pergi, sebagaimana ada orang kata nak berdakwah dekat night club misalnya. Jadi dengan perbuatan tersebut sebenarnya janganlah dibuat demikian. Kerana perbuatan demikian tu akan membawa kepada fitnah-fitnah yang lebih besar lagi. Nabi SAW menerangkan bahawa syaitan jalan dalam membuatkan kerosakan pada manusia itu dengan dalam perjalanan darah. Jadi dengan itu menunjukkan perjalanan darah begitu cepat dia boleh sampai ke mana-mana. Maka dengan itu perlulah kita berhati-hati dan janganlah kita mengambil ringan terhadap godaan-godaan syaitan, walaupun kita rasa tak ada masalah. Seperti kita lihat sahabat tadi, dia mungkin kata, subhanallah, kenapa takkan aku nak mengatakan Nabi begitu. Tapi syaitan boleh membawa mereka berbuat demikian. Kalau tak dijelaskan siapakah wanita tersebut. Jadi dengan itu perbuatan Nabi SAW ini menutup jalan daripada terbukanya jalan bagi syaitan untuk menyesatkan, untuk melahirkan prasangka-prasangka yang buruk. Jadi menunjukkan prasangka buruk itu adalah juga perkara yang kita kata adalah daripada biasaan, kita katakan daripada godaan-godaan syaitan. Mereka memberikan prasangka-prasangka buruk kepada kita, kepada orang lain. Nah, jadi kita perlu berhati-hati. Baik, kita teruskan lagi penjelasan perintah berlindung kepada Allah dari gangguan syaitan yang terkutuk. Penjelasan perintah berlindung kepada Allah dari gangguan syaitan yang terkutuk. Allah memerintahkan untuk berlindung dari gangguan syaitan yang terkutuk. Ketika dibaca Al-Quran, Dia subhanallah berfirman, "Fa'iza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minasyaitonir rajim." Maka apabila engkau Muhammad hendak membaca Al-Quran, mohonlah perlindungan kepada Allah dari syaitan yang terkutuk. Al-Quran Surat An-Nahl ayat 98. Juga ketika mengobati yang terkena sihir, Qul a'udzu birabbil falaq. Katakanlah, aku berlindung kepada Rabb yang menguasai subuh, fajar. Quran Al-Falaq ayat 1 hingga akhir surah. Apabila Allah memerintahkan kita untuk berlindung kepadanya dari kejahatan gangguan syaitan dalam dua perkara ini, lalu bagaimana dalam perkara lainnya? Dari Abu Tayyah, dia berkata, aku pernah bertanya pada Abdurrahman bin Kanbasi, pernahkah engkau bertemu dengan Nabi Muhammad SAW? Kemudian dia menjawab, ya. Aku bertanya, apa yang dilakukan oleh Rasulullah pada malam ketika beliau diserang oleh syaitan? Dia menjawab, pada malam itu syaitan-syaitan datang dari lembah dan turun dari bukit dan menyerang Rasulullah. Di antara mereka terdapat syaitan membawa nyala api untuk membakar wajah beliau. Lalu Jibril alaihissalam turun dan berkata, wahai Muhammad, ucapkanlah. Beliau lantas bertanya, apa yang harus aku ucapkan? Maka Jibril menerangkan, ucapkanlah olehmu, a'udzubillahi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Wa dzara'a bara'a. Wa min syarri ma yazdilu minas sama'i. Wa min syarri ma ya'ruju fiha. Wa min syarri fitnanil laili wan nahar. Wa min syarri kulli tarikin illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah Subhanahu wa taala yang sempurna dari kejahatan segala yang Dia ciptakan, adakan dan wujudkan, dari kejahatan segala yang turun dari langit, dari kejahatan segala yang naik ke langit, pun dari kejahatan fitnah-fitnah pada malam dan siang hari, dan dari kejahatan setiap yang datang di waktu malam, kecuali yang datang membawa kebaikan.
Ya Allah yang Maha Penyayang. Abdurrahman mengatakan, maka api mereka padam dan Allah pun membinasakan mereka. Dari Aisyah radhiyallahu anhuma bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna syaitana ya'til ahadakum fayaqulu man khalaqa fayaqulu Allahu tabarakallahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala fayaqulu faman khalaqallah fa idza wajada ahadukum zalika falyaqul amantu billahi wa rasuli fa inna zalikal yuzhibu anhu." Sesungguhnya syaitan akan mendatangi salah seorang daripada kalian. Lantas ia bertanya, siapakah yang menciptakanmu? Dia menjawab, Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian syaitan akan bertanya lagi, siapakah yang menciptakan Allah? Jika salah seorang di antara kalian mendapati hal demikian, maka ucapkanlah, aku beriman kepada Allah dan Rasulnya. Sesungguhnya perkataan itu dapat menghilangkannya. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, dia menuturkan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memohon perlindungan kepada Allah untuk Al-Hasan dan Al-Husain dengan mengucapkan, U'izukuma bi kalimatillahi tammati min kulli syaitani Muhammad wa min kulli ainil lama. Aku memohon perlindungan untuk kalian berdua dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari setiap syaitan, dari binatang yang berbisa, dari setiap mata jahat hasad. Setelah itu beliau bersabda, "Hakaza kana Abi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallama yu'awidu Ismail wa Ishaq." Dengan kalimat itulah dahulu bapakku Nabi Ibrahim radhiyallahu alaihi salam memohon perlindungan untuk Ismail dan Ishak. Hadis di atas diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim di dalam As-Sahihain. Abu Bakar Al-Ambari menerangkan, kata Al-Hama adalah bentuk tunggal dari Al-Hawam. Artinya setiap makhluk yang bisa menimpakan keburukan. Sedang kata Al-Lama, ia artinya adalah Al-Mu'limah, yang jahat. Di dalam hadis ini Rasulullah menggunakan kata Al-Lama agar konstruksinya sesuai dengan kata Hama, karena ini lebih ringan diucapkan. Mutarif berkata, setelah aku perhatikan, ternyata anak Adam berada di antara Allah subhanahu wa ta'ala dan iblis. Maka siapa saja yang Allah kendaki untuk menjaganya, tentu Allah akan menjaganya. Namun jika Allah meninggalkannya, maka habis iblis akan membawanya. Diceritakan dari seorang ulama salaf bahwa suatu saat dia bertanya kepada muridnya, apakah yang akan kamu lakukan apabila syaitan menggoda kamu untuk melakukan kemaksiatan? Dia menjawab, akan aku lawan ia dengan sungguh-sungguh. Ulama bertanya lagi, bagaimanakah jika syaitan datang kembali? Murid itu lantas menegaskan, aku akan melawan dengan sungguh-sungguh. Lagi-lagi si ulama bertanya, bagaimana jika syaitan datang kembali? Murid itu mengulangi jawabannya, aku hanya melawan ia dengan sungguh-sungguh. Ulama tadi mengatakan, ini akan menjadi panjang. Bagaimana pendapatmu jika kamu melewati sekawan kambing dan tiba-tiba anjing penjaga menyala atau menghalangimu lewat? Apakah yang akan kamu lakukan? Murid itu menjawab, aku akan mendorongnya sekuat tenaga. Si ulama itu berkata, ini juga akan menjadi panjang. Sebenarnya cukup bagimu meminta pertolongan kepada pemilik kambing tersebut supaya dia mencegah anjingnya dari menyerangmu. Ketahuilah, perumpamaan iblis dengan orang yang bertakwa dan orang yang lemah imannya seperti seorang laki-laki yang di hadapannya ada makanan. Kemudian ada seekor anjing lewat. Laki-laki itu pun lantas berseru kepada anjing tadi, pergilah. Maka anjing tadi langsung pergi. Kemudian anjing tersebut melewati laki-laki lain yang di hadapannya ada makanan dan ada juga daging. Setiap kali orang itu mengusirnya, hewan ini tidak juga pergi. Orang pertama adalah perumpama orang bertakwa yang diganggu syaitan. Maka cukup bagi dirinya berzikir kepada Allah.
Adapun orang yang kedua adalah perubahan orang yang lemah imannya, yang tidak mau meninggalkan dirinya sendiri. Ketika kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari syaitan. Alhamdulillah, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Maka kita sampai kepada pasal penjelasan perintah berlindung kepada Allah dari gangguan syaitan yang terkutuk. Dalam pasal ini menerangkan bahawa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk meminta perlindungan daripada syaitan. Jadi apa yang perlu kita lakukan adalah kita meminta daripada Allah perlindungan daripada syaitan. Seperti mana yang telah muallif atau penulis telah mengatakan tentang ayat firman Allah, fa idza qara'ta al-Qur'an fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Sekiranya engkau Muhammad hendak membaca Al-Quran, mohonlah perlindungan kepada Allah dari syaitan yang terkutuk. Dan begitu juga berkenaan kita minta perlindungan Allah daripada terkena sihir dan sebagainya. Seperti kita baca dalam surah Al-Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq, hingga akhir surah ini. Jadi dengan itu kita selalu minta kepada Allah perlindungan. Dan lalu penulis juga mengatakan bagaimana satu kisah di mana Nabi SAW didatangi oleh syaitan yang hendak menyerang beliau. Jadi kita lihat Nabi SAW disuruh untuk membaca. Nabi bertanya, apakah aku membaca apa? Lalu beliau Jibril menyuruhnya membaca isti'adzah demikian. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wa dhara'a wa bara' wa min syarri ma yanzilu minas sama'i wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri fitanil laili wan nahar wa min syarri kulli tarikin illa tariqan yatruku bi khairin ya rahman. Jadi ini adalah isti'adzat, kalau boleh kita berusaha untuk menghafal. Kerana apabila Nabi SAW membaca ni, maka Allah SWT mengalahkan syaitan yang membawa api, lalu api itu terpadam. Dia menunjukkan cara untuk kita melawan syaitan adalah dengan meminta perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga godaan syaitan, hasutan-hasutannya akan membawa kita kepada kekufuran. Seperti hadis Aisyah radhiyallahu anha, beliau telah meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila hadis tersebut menyebutkan sesungguhnya syaitan akan mendatangi salah seorang kalian lantas dia bertanya, siapakah yang menciptakanmu? Dia menjawab, Allah Azza wa Jal. Kemudian dia bertanya lagi, siapa yang menciptakan Allah? Bila salah seorang kalian mendapati hal demikian, dia di antara ujian seseorang didatangkan dengan syak daripada syaitan supaya mensyaki ketauhidan Allah Subhanahu wa taala, rububiyah Allah Subhanahu wa taala, uluhiyahnya. Jadi dengan itu dia akan mengatakan pula, bertanya kepada kita, siapa yang menciptakan Allah? Maka
Kalau dah berlaku demikian, katakanlah aku beriman kepada Allah dan Rasulnya. Tapi hadis ini menunjukkan bahawa dengan kita mengatakan demikian, sebenarnya ada hadis ini, ada riwayat juga mengatakan dia toleh ke kirinya dan dia beristiazah kepada Allah daripada syaitan. Maka dari hadis lalu dia berkata, aku beriman kepada Allah dan Rasulnya. Lalu dengan kita kata aku beriman kepada Allah dan Rasulnya ketika itu, maka kita menutup jalan syaitan untuk bertanya lagi pada apa yang dia sedang bertanya. Nah, jadi dengan itu kita lihat, itu adalah di antara perkara yang kita harus lakukan juga. Ujian-ujian ataupun godaan-godaan syaitan kepada kita manusia ni begitu besar, banyak sekali. Dia datang sehingga ingin merosakkan keimanan kita. Dia hendak menggugatkan iman kita dengan menyaksikan kita. Dan Nabi SAW juga dalam sebuah hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menunjukkan Rasulullah SAW memohon perlindungan kepada Allah untuk Hasan dan Husain. Untuk kedua cucunya ini, beliau mengatakan, u'idzukum bi kalimatillahi tammati min kulli syaitanin wa hammatin min kulli ainin lamah. Yang bermaksud, aku memohon perlindungan untuk kalian berdua dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari setiap syaitan dan daripada binatang yang berbisa, serta setiap mata jahat, mata yang hasad, lamah, mata yang menginginkan kejatuhan seseorang. Lalu Nabi SAW bersabda lagi, hakadha kana Abi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam yu'awwidhu Ismail wa Ishaq. Beliau berkata, dengan kalimat itulah dulu bapaku Nabi Ibrahim alaihi salam memohonkan perlindungan untuk Ismail dan Ishaq. Hadis di atas diriwayatkan Imam Al-Bukhari dan Muslim dalam As-Sahihain. Dan pensyarah menerangkan Al-Hamma maknanya merupakan bentuk tunggal daripada kalimah hawam, maknanya setiap makhluk yang bisa menimpakan keburukan. Sedang kata Al-Lamah adalah mulimmah yang jahat dalam hadis ini. Rasulullah menggunakan lamah agar konstruksi sesuai dengan kata hammah. Kerana itu lebih ringan diucapkan. Jadi lafaz tersebut kalau boleh kita hafalkan juga. Kita ada anak-anak, cucu-cucu, comel-comel sebagainya, lebih baik kita isti'adzahkan dia dengan isti'adzah yang Nabi ajarkan ini. U'idzukum, kalau perempuan u'idzuha, kalau lelaki u'idzuhu, kalau dua orang ni, kalau untuk mereka, kalau mereka anak tu bersama kita kata u'idzuka. Kalau berdua orang u'idzukuma. Jadi dengan kita bacakan isti'adzah ini, kita lebih tepat kepada kita meminta perlindungan Allah untuk melindungi mereka. Jadi kalau boleh hafalkan. Kalau boleh kita hafalkan muka surat 23 ni, kita hafalkan dengan, kalau boleh dengan kita hafalkan dengan cara yang kita hafal seperti hafalnya surah Fatihah dan sebagainya. Kalimahnya u'idhukuma, kalau kuma dua orang, u'idhuka seorang, u'idhuki kalau untuk seorang perempuan, u'idhukuma bikalimatillahi tammati min kulli syaitanin wa hammatin min kulli ainin lamah.
Dan kita lakukan, bahkan kita lakukan doa-doa tersebut kalau kita jumpa, kita ziarah saudara kita baru dapat anak sebagainya, kita isti'azahkan kepadanya anak tersebut dengan kita baca uidzuka bi kalimatillah kalau laki. Kalau perempuan uidzuki bi kalimatillah tammati min kulli syaitanin wa hammatin wa min kulli ainin lamah. Kita baca berkali-kali sehingga kita hafal, dan dengan hafalan ini kita akan dapat kebaikan. Kerana budak-budak kecil ni mereka tak dapat mereka meminta perlindungan Allah daripada syaitan ataupun daripada perkara-perkara yang jahat yang kita lakukan kepada yang orang lakukan pada orang lain. Jadi dengan itu kita cuba hafalkan isti'adzah ini insya-Allah. Kalau perempuan uizuki. Kalau perempuan tu kita sedang depan mata kita baca uizuki. Kalau dia adalah dua orang, uizukuma. Sama juga. Nah. Ataupun hukum lah. Lebih-lebih yang berupa anak, cucu sebagainya. Jadi dengan itu kita lihat didatangkan, penulis juga menukilkan seorang ulama salaf yang bertanya kepada muridnya, apakah yang akan kamu lakukan apabila syaitan menggoda kamu untuk melakukan kemaksiatan? Dia menjawab, aku akan lawan ia dengan sungguh-sungguh. Dia berulang kali jawab yang sama. Lalu ulama tadi mengatakan, ini akan menjadi panjang. Bagaimana pendapatmu jika aku melewati sekawan kambing dan tiba-tiba anjing penjaganya menyalak dan menghalangi musa lewat? Apakah yang akan kamu lakukan? Murid itu menjawab, aku akan mendorongnya sekuat tenaga. Si ulama tadi berkata, ini juga akan menjadi panjang. Sebenarnya cukup bagimu untuk meminta tolong kepada pemilik kambing tersebut supaya dia mencegah anjing dari menyerangmu. Kerana kalau dia minta kepada pemilik kambing tersebut, akan lebih ringkaskan perjalanan nak lakukan dia kacau, dia pergi lawan. Kita akan hadapi permasalahan, kita harus melakukan perkara tersebut. Tapi kalau kita minta daripada pemilik kambing tersebut, perbuatan atau arahan dia akan lebih didengari oleh anjing-anjing. Jadi itulah begitu kita lihat, kalau kita minta perlindungan daripada Allah lebih cepat daripada kita nak melawan dengan syaitan sebagainya. Jadi daripada faedah daripada kisah ini adalah kita berterusan akan menghadapi pelbagai cubaan, godaan daripada syaitan, dan kita melawannya, kita harus melawannya seterusnya. Tapi untuk meringkaskan perjalanan melawan dengan mereka ialah dengan kita meminta daripada Allah perlindungan daripada mereka. Jadi dengan kita meminta perlindungan daripada Allah, maka akan mempercepatkan, meringankan kerja kita untuk dijauhkan daripada syaitan, godaan syaitan dan sebagainya. Jadi itulah faedah daripada hadis ini. Ada soalan sebelum kita berpindah kepada bab yang keempat? Nah, ada soalan? Ikhwah di online. Ikhwah, akhwat. Nah, tak ada? Uizuka. Itu memang di antara zikir yang terdapat sebagai zikir yang kita baca juga. Uizu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wa dhara'a wa bara' wa min syarri ma yanzilu minas sama'i wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri fitanil laili wan nahar wa min syarri
kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Jadi kalau boleh kita hafal juga. Tapi lafaz yang tadi kita bacakan adalah agak penting. Sebelum ini kita bacakan daripada a'udzu bi kalimatillahi tammati min kulli syaitanir hammatin wa min kulli ainin nama. Itu adalah juga baik untuk kita hafalkan. Dan lafaz yang tadi adalah u'idhukuma untuk orang lain. Jadi ada soalan akhwat? Tidak ada soalan. Saya tengah baca juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam daripada akhi Razak Muhammad Karim dan tadi Muhammad tadi baru jawab tanya soalan kita apa yang dibacakan kitab Talbisul Iblis. Ustaz, apakah dengan zikir pagi dan petang bisa menjaga kita dari gangguan syaitan dan ain? Dermawan Kusuma. Baik. Benar, kita lihat di antara zikir yang Nabi ajarkan kepada kita adalah zikir pagi dan petang. Dan dengan kita membacakan, melazimi bacaan zikir pagi dan zikir petang ini, dia akan menjauhkan kita daripada godaan syaitan semua. Jadi dengan itu kita sepatutnya melazimi, jadikan kebiasaan kita pagi dan petang untuk kita melazimi zikir pagi dan zikir petang. Nah, jadi dengan itu kita teruskan pelaziman akan zikir pagi dan zikir petang. Nah, ada soalan lain, akhwat? Nah, fadal. Nah, kalau dia situ di depan kita anak-anak ni, lebih baik kita gunakan orang kedua. Jadi uizuka lebih baik. Kalau orang ketiga kita akan gunakan uizu. Tapi kalau kita melakukan ruqyah atau kita melakukan isti'adzah kepada mereka, terlebih baik kita gunakan orang kedua. Jadi dengan lafaz kita gunakan uizuka kalau ada lelaki, uizuki kalau ada perempuan, u'idhukuma kalau ada dua orang, tak kira lelaki perempuan, dan u'idhukum untuk ramai. Jadi kalau dalam situasi ini kita berserahkan pembacaan itu kepada si memandangkan situasi lah. Nah, boleh tak kalau macam doa yang seperti doa sebelum kita beri salam, Allahumma inni a'udzubika min 'adzabi jahannam wa min 'adzabil qabr. Jadi kalau saya jadi imam waktu itu, dan bolehkah saya juga doa itu dari Allahumma inna na'udzubika min 'adzabi jahannam? boleh juga, bagus juga. Kita kalau kita doakan untuk jamak juga bagus. Kerana dalam kita berdoa dia ada hadis daripada Nabi SAW. Kalau seorang imam dia harus berdoa dengan meraihkan orang ramai juga. Jadi kita kalau baca untuk orang ramai tak ada masalah. Tapi pembacaan tersebut adalah khusus kalau kita nak membacakan kepada orang lain. Wallahu ta'ala. Ada soalan? Nah, okey, ada akhi Zainal bertanya, silakan. Tadi soalan daripada ikhwah di kelas berkenaan kita membacakan doa untuk jemaah kita. Kita jadi imam, jadi kita bacakan, boleh tak kita baca dari menggunakan, kalau kita baca sebagaimana Nabi ajarkan, a'udzu bikalimati a'udzu apa doanya? Allahumma inni a'udzubika
A'udzu Allahumma inni a'udzu billahi. Allahumma inni a'udzu. Ingatkan saya lagi. Allahumma inni a'udzu bika min azab jahannam wa azabil qabri wa min fitnatil mahya wa mamat wa min syarri fitnatil masih dajjal. Boleh tak kita bacakan untuk kami, gunakan kami, tidak gunakan saya, kita gunakan kami. Daripada ini saya menjawab bahawa kita bolehlah menggunakan untuk lafaz kami juga, kerana seseorang imam kalau berdoa lebih baik digunakan untuk kami juga, untuk orang jemaah-jemaah dia. Nah. Baik. Itu di antara soalan daripada online. Ada lagi soalan? Nah. Ini boleh baca umum, tak kira maupun nak keluar rumah ke apa, ke ataupun dalam rumah kita boleh baca U'izuka bikalimatillahi tammati min kulli syaitanin wa hammatin wa min kulli ainin lamah. Itu umum lagi. Tu umum. Masa kita boleh baca tak dulu nak keluar rumah baca. Nah. Kita kalau baca bila masa kita berada dengan dia, kita nak membacakan di situ itu baca. Nah. Ada lagi soalan? Maafkan saya, saya perlu menterjemahkan apa yang kita belajar juga untuk ikhwah di online. Kita teruskan pada bab keempat. Sebentar. Bismillah. Bab keempat. Makna talbis dan gurur. Talbis adalah kebatilan dalam bentuk kebenaran. Sedangkan gurur, ia adalah sejenis kebodohan yang mengakibatkan seseorang meyakini suatu kesalahan sebagai kebenaran dan suatu keburukan sebagai kebaikan. Semua itu terjadi kerana ada syubhat yang mengakibatkan munculnya keyakinan seperti itu. Tolok ukur keberhasilan iblis saat menggoda manusia bergantung pada peluang yang dimilikinya, serta apakah peluang yang dimilikinya akan semakin besar atau justru semakin kecil, semakin banyak atau justru semakin sedikit. Hal ini bergantung pada tingkat kewaspadaan dan kelalaian manusia yang digodanya, serta tingkat kealiman dan tingkat kejahilannya. Ketahuilah, hati ibarat benteng yang dikelilingi pagar, dan di pagar itu ada beberapa pintu gerbang dan sejumlah celah. Benteng ini dihuni oleh akal, serta sering dikunjungi para malaikat. Di samping benteng terdapat sebuah tempat persinggahan raba yang dihuni oleh hawa nafsu, dan para syaitan biasa mondar-mandir ke tempat persinggahan itu tanpa ada penghalang sedikit pun. Di antara penghuni benteng tersebut dan penduduk tempat persinggahan telah terjadi peperangan yang terus berkecamuk. Karena itulah syaitan pun terus mengelilingi benteng tersebut sambil mencari-cari kelalaian penjaganya atau menunggu kesempatan untuk bisa masuk melalui celah yang ada. Maka seharusnya si penjaga mengetahui semua pintu gerbang dan celah yang ada, kerana dia memang ditugaskan untuk menjaganya. Jangan dia lengah dalam menjaganya, walau sekejap pun. Pasalnya, pihak musuh tidak pernah mengendurkan teror dan ancamannya. Ada seorang lelaki bertanya kepada Hasan al-Basri, apakah iblis itu tidur? Mendengar pertanyaan itu, Hasan menjawab, seandainya ia tidur, nescaya kita bisa istirahat. Benteng itu diterangi dengan zikir dan disinari dengan keimanan. Di benteng ini terdapat cermin mengkilap yang memantulkan apa yang melintas di hadapannya. Yang pertama kali dilakukan syaitan di tempat persinggahannya adalah menciptakan asap sebanyak mungkin supaya dinding benteng tersebut menghitam, serta memburam cermin. Namun, asap ini bisa diusir dengan kesempurnaan fikiran
dan cermin kotor bisa dikilapkan kembali dengan zikir. Pihak musuh tidak henti-hentinya mengintai benteng hati ini. Terkadang mereka melakukan serangan dan berhasil memasukinya. Akan tetapi sang penjaga kemudian sukses menghalau mereka sehingga mereka pun keluar, terusir lagi. Namun terkadang mereka berhasil masuk dan merosak apa yang ada dalam benteng. Bahkan terkadang mereka tinggal di dalamnya. Semata-mata kerana kelalaian penjaga. Ada kalanya angin yang seharusnya dapat menghalau asap itu tidak berhembus. Sehingga asap pun begitu banyak hingga menjadikan benteng hitam dan cermin pun hitam. Akibatnya tatkala syaitan lewat di hadapannya tidak ada penjaga yang mengetahuinya. Terkadang sang penjaga terluka kerana kelalaiannya, sehingga ia pun ditawan serta diperbudak pihak musuh. Bahkan kadang-kadang dia ditugaskan mencari alasan-alasan pembenaran untuk mengikuti dan membantu hawa nafsu. Maka tidak heran jika kadang dia tampil bak seorang pakar keburukan. Seorang ulama salah mengatakan, "Aku pernah melihat syaitan dan dia berkata kepadaku, dahulu aku menemui manusia untuk mengajari mereka. Akan tetapi sekarang aku menemui mereka untuk belajar dari mereka." Terkadang syaitan menyerang orang yang pandai dan cerdas dengan cara menggandeng pengantin hawa nafsu yang telah didandani. Akibatnya, orang cerdas itu pun sibuk melihat serta memperhatikannya sehingga akhirnya syaitan berhasil menawannya. Tali yang paling kuat untuk mengikat tawanan adalah tali kebodohan, yang sedang adalah tali hawa nafsu, serta yang terlemah adalah tali kelalaian. Namun, selama baju besi keimanan masih membungkus diri seorang mukmin, maka anak panah musuh nescaya tidak akan pernah dapat membunuhnya. Al-Hasan bin Salih radhiyallahu an berkata, sesungguhnya syaitan membuka 99 pintu kebaikan untuk dapat membuka satu pintu keburukan. Al-Hamasi mengutarakan, seseorang laki-laki bercerita kepada kami bahawa dia pernah berbicara dengan bangsa jin. Jin-jin itu berkata, tidak ada yang paling sulit untuk kami sesatkan melebihi orang yang mengikuti sunnah. Sedang para pengikut hawa nafsu ahli bid'ah, kami benar-benar mampu memainkan mereka. Allah Ustaz. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jadi Syekh rahimahullah ta'ala mengatakan berkenaan talbis dan gurur. Syekh mengatakan talbis adalah menampakkan kebatilan dalam bentuk kebenaran. Jadi talbis adalah penampakan kebatilan dalam bentuk kebenaran. Kita apa yang kita lihat, kita nampak dia adalah baik, benar sebagainya. Tapi sebenarnya dia adalah talbisat daripada iblis. Dan guru itu adalah sejenis kebodohan yang mengakibatkan seorang meyakini sesuatu kesalahan sebagai kebenaran dan suatu keburukan sebagai kebaikan. Semua itu terjadi dikarenakan ada syubhat yang akan mengakibatkan muncul keyakinan seperti itu. Jadi kita lihat di antara sebab daripada datangnya gurur adalah syubhat yang datang pada manusia. Syubhat ini adalah dalam bahasa yang lain sesuatu yang samar-samar yang kita mungkin ada akan merasakan dia baik atau buruk dan sebagainya. Jadi dengan itu dia menjadi satu syubhat kepada kita untuk menilai dengan betul perkara itu adakah benar-benar talbis daripada iblis, godaan daripada iblis ataupun tidak. Tolok ukur keberhasilan
iblis saat menggoda manusia bergantung pada peluang yang dimilikinya. Jadi setiap orang apabila digoda oleh syaitan ini, oleh iblis, maka dia sama ada menang atau kalah. Dan apakah peluang yang dimilikinya akan menjadi semakin besar atau justru semakin kecil, semakin banyak atau justru semakin sedikit. Hal ini bergantung pada tingkat kewaspadaan dan kelalaian manusia yang digodanya, serta tingkat kealiman dan tingkat kejahilan. Jadi daripada sudut yang digoda manusia ni, keberhasilan iblis menggoda mereka ni, kita lihat darjat ataupun godaan-godaan ini pelbagai. Jadi Syekh mengatakan, ketahuilah hati ibarat benteng yang dipagi. Dia hasil perumpamaan daripada sudut hati. Hati ibarat benteng yang dikelilingi pagar, dan di pagar itu ada pintu gerbang dan sejumlah celah. Ada celah-celah yang mana penghuni benteng ini dihuni oleh akal, serta sering dikunjungi para malaikat. Di samping benteng terdapat sebuah tempat persinggahan rabab yang dihuni oleh hawa nafsu. Dan para syaitan biasa mondar-mandir ke tempat persinggahan tersebut tanpa ada penghalang sedikit pun. Di antara penghuni benteng tersebut dan penduduk tempat persinggahan telah terjadi peperangan yang terus berkecamuk. Oleh kerana itu, syaitan-syaitan pun terus mengelilingi benteng tersebut sambil mencari-cari kelalaian penjaga atau menunggu kesempatan untuk bisa masuk celah yang ada. Jadi kita sebagai diberikan perumpamaan adalah benteng-benteng. Setiap kali kita lalai, akan iblis masuk kepada benteng-benteng tersebut dan menggoda kita. Maka seharusnya si penjaga mengetahui semua pintu gerbang dan celah yang ada, kerana dia memang ditugaskan untuk menjaganya. Jangan dia lengah dalam menjaganya, walau sekejap pun. Pasal pihak musuh tidak pernah mengendurkan teror dan ancamannya. Dia punya godaan dia berterusan kuat terhadap orang yang beriman. Ada seorang lelaki yang bertanya kepada Hasan al-Basri, apakah iblis tidur? Mendengar pertanyaan itu, Hasan menjawab, seandainya ia tidur, nescaya kita bisa istirahat. Mana tak tidur? Jadi kita bagaimana dengan musuh yang tak tidur berterusan mencari peluang pada diri kita untuk memasuki dan mengalahkan kita. Tidak, kalau kita tak ada penjagaan daripada Allah, pasti kita sudah pasti kalah. Nah, benteng itu diterangi dengan zikir dan disinari dengan keimanan. Di benteng ini terdapat cermin mengkilap yang memantul apa yang melintas di hadapannya. Yang pertama kali dilakukan syaitan di tempat persinggahannya adalah menciptakan asap, sebab mungkin supaya dinding benteng tersebut menghitam serta memburamkan cermin. Namun asap itu bisa diusir dengan kesempurnaan fikiran, dan cermin kotor bisa dikilapkan kembali dengan zikir. Jadi dengan ini kita lihat, dikasihkan perumpamaan kepada kita. Benteng tersebut dapat dijaga dengan zikrullah dan keimanan. Dan didatangkan di samping godaan juga, didatangkan seperti asap. Diberikan perumpamaan asap yang akan menjadikan supaya dinding-dinding benteng tersebut
menghitam. Jadi peluang dia begitu licik lah kita kata, cara iblis menggoda manusia ni adalah satu perkara yang sangat licik pada yang perbuatan yang dilakukan. Pihak musuh tidak terhenti-hentinya mengintai benteng hati itu. Terkadang mereka melakukan serangan dan berhasil memasukinya. Akan tetapi sang penjaga kemudian sukses menghalau mereka sehingga mereka pun keluar terusir lagi. Ini yang berlaku setiap kali kita menang kepada syaitan, iblis, tadi dah datang pula dari jalan lain. Kita lemah. Mungkin kita lemah daripada sudut kalah dengan hawa nafsu untuk melihat sesuatu yang kita tak boleh lihat misalnya. Dapat kita kekuatan berzikir pada Allah, kemudian kita bertaubat kepada Allah, maka datang kita lihat kita daripada sudut lain pula kita digoda oleh iblis untuk melakukan perkara lain. Jadi kita lihat berterusan kita punya godaan kepada kita ni berterusan dalam apa keadaan sekalipun. Kita lihat macam mana pun kita haruslah memperkuatkan benteng kita sebut dengan zikrullah, dengan kita mengingati Allah. Bahkan beliau katakan, bahkan terkadang mereka tinggal dalamnya. Ini contoh yang tinggal dalamnya. Kalau kita masuk rumah tak baca bismillah, maka syaitan mengatakan, malam ini kami dapat tempat tidur. Kalau kita baca bismillah, kita masuk rumah baca bismillah, maka dengan itu syaitan mengatakan kami malam ni tak ada teduhan. Jadi dengan itu kita lihat, kadang kita ingat kita menang, kadang kita lupa kita kalah dan sebagainya. Jadi kalau semakin banyak kita kalah dan dia menang, maka semakin banyaklah godaan dia, talbisat dia kepada kita. Kita lihat bagaimana mungkin seorang mungkin jauh daripada kehidupannya, daripada mengingati Allah, daripada sunnah Nabi SAW, dan makin jauh dia lakukan bid'ah dan sebagainya. Maka dengan itu kita lihat semakin jauh dia kepada Allah, semakin berjayalah iblis dengan godaan-godaannya. Terkadang sang penjaga terluka kerana kelalaiannya, hingga dia pun ditawan serta diperbudakkan pihak musuh. Ini yang berlaku. Kadang-kadang kita kalah, lalu kita lihat perbuatan kita pun tak tahu kenapa kita punya perbuatan luar daripada perbuatan yang normal yang kita boleh berfikir boleh terjadi pada kita. Ini menunjukkan bahawa apabila kita kalah dengan godaan-godaan syaitan, satu perkara yang lumrah kita kata. Tapi kalau kita berterusan kalah, ini masalah. Jadi dikatakan contoh lagi, selalu dapat menghalau asap itu tidak berhembus sehingga asap itu pun begitu banyak sehingga menjadi benteng hitam dan cermin pun buram. Akibatnya tatkala syaitan lewat di hadapannya, tidak ada penjaga yang mengetahuinya. Jadi dapat dia lepaskan diri daripada pengawasan diri kita, dan apabila kita tak mengawasinya, mereka masuk celah-celah tersebut dan dia terus lagi bergiat untuk melakukan kesesatan dia. Seorang ulama salaf berkata, aku pernah melihat syaitan dan dia berkata kepadaku, dulu aku menemui manusia untuk mengajari mereka, tetapi sekarang aku menemui mereka untuk belajar dari mereka. Ini adalah perkara yang jelas kita kata,
Kerana apa? Kerana faedah yang yang didapati daripada manusia disebabkan jauhnya mereka daripada mengingati Allah, menyebabkan cara-cara untuk disesatkan begitu besar dan luas terbentang. Terkadang syaitan menyerang orang yang pandai dan cerdas dengan cara menggandingkan si pengantin hawa nafsu yang ada di dandannya. Akibatnya orang cerdas itu pun sibuk melihat serta memperhatikan sehingga akhirnya syaitan berhasil menawannya. Jadi dengan ini kita lihat tali yang terkuat untuk mengikat tawanan adalah tali kebodohan. Jadi perkara yang paling penting kita kalah daripada godaan-godaannya adalah sebab kebodohan, kejahilan. Yang sedang, pertengahan adalah tali hawa nafsu. Sebab yang juga kedua adalah jalan hawa nafsu dimasuki, dia kalahkan kita. Serta yang terlemah adalah tali kelalaian. Ini termasuk kerana kalau orang tu cepat dia mengingati Allah, maka kalah godaan tersebut. Jadi 3 perkara yang kita harus perhatikan sebab kita kalah daripada godaan-godaan syaitan. Pertama adalah tali kebodohan, jalan kejahilan. Sebab kedua, ikut hawa nafsu. Sebab ketiga, dari sudut kelalaian-kelalaian kita. Namun selama baju besi keimanan masih membungkus diri orang mukmin, selagi kita beriman, mana kita masih lagi mempunyai perisai, baju besi, maka dengan kita berterusan memakai baju besi tersebut, kita tak akan panah, tak akan tembusi kita. Jadi dengan ini menunjukkan sebagaimana Al-Hasan bin Saleh mengatakan, sesungguhnya syaitan membuka 99 pintu kebaikan untuk dapat membuka satu pintu keburukan. Dia buka bagi kita 99 kebaikan. Pintu ketaatan dibuka, pintu kita untuk mengingati Allah dibuka. Jadi semua pintu-pintu kebaikan dibuka. Tapi satu pintu keburukan dibuka juga. Di samping pintu-pintu tersebut, kita lupa bahawa itu adalah pintu kepada kita untuk jatuh dalam godaan. Nah, Al-A'mash mengutarakan seorang lelaki menceritakan kepada kami bahawa ia pernah berbicara dengan bangsa jin. Jin itu berkata, tidak ada yang paling sulit untuk kami sesatkan melebihi orang yang mengikuti sunnah Nabi SAW. Kita meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya menjadikan kita orang yang benar-benar berpegang teguh kepada sunnah Nabi SAW. Walaupun kita dalam keadaan yang berpegang kepada sunnah Nabi SAW adalah satu perkara yang sukar. Seorang yang berpegang pada zaman ini, berpegang pada sunnah Nabi SAW juga adalah satu cabaran yang begitu besar. Tapi kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk tetapkan kita untuk berpegang teguh kepada sunnah Nabi SAW. Syekh menanjutkan, sedangkan para pengikut hawa nafsu, ini ahli bid'ah, kami benar-benar, syaitan jin tadi berkata, kami benar-benar mampu mempermainkan mereka. Jadi ini adalah perkara yang kita harus perhatikan dalam kita meminta perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala daripada godaan-godaan syaitan. Ada soalan daripada online. Saya. At all times. No.
Satu kawan kita Abu Hazim menulis Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Itu juga boleh kita bacakan. Ada dalam apa untuk kita bacakan bila kita masuk rumah. Nah. Kalau siapa yang nak lebih tepat, pergi lihat kepada Hisnul Muslim. Dengan dia lihat Hisnul Muslim, dia akan dapat lebih tepat lafaz-lafaznya. Ada soalan lain? Ustaz, bab syaitan mengalir dalam tubuh Adam hingga menyebabkan keduanya kufur. Ini khusus terhadap Nabi apa ataupun sangkaan buruk terhadap Muslim. Okay. Yang tadi hadis tadi, Syekh dah menjelaskannya. Kerana apabila kita bersangka buruk kepada Nabi SAW, kadang-kadang sangkaan buruk tersebut boleh membawa kepada kekufuran terhadap Nabi SAW. Jadi sebab itu kita elakkan daripada bersangka buruk. Dan Nabi SAW menasihati orang tersebut bukan kerana orang tersebut untuk dia selamatkan diri dia, tak, tapi untuk selamatkan orang tersebut. Jangan sampai dia lakukan sesuatu yang boleh menyebabkan dia kufur, seperti mula memfitnah, kalimah-kalimah yang tidak patut dan sebagainya. Dan dari situ perbuatan itu adalah perbuatan yang terlarang. Jadi yang dari ikut hadis tadi, kalau yang lebih khusus pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi untuk secara umumnya, dia sebagai, kalau kita ada prasangka buruk kepada orang lain, janganlah kita teruskan sangkaan buruk itu, jangan kita teruskan. Kerana penting daripadanya, sangkaan buruk adalah daripada syaitan. Janganlah kita menyalakan hasutan syaitan itu, kita jadikan sebagai bahan untuk kita mulakan satu perkara yang tidak baik. Jadi ada faedah lagi daripada Abu Hazim. Pertama, u'idzuka untuk lelaki, u'idzukuma untuk dua orang lelaki, u'idzukum untuk tiga orang lelaki atau lebih, u'idzuki satu orang perempuan, u'idzukuma dua orang perempuan, u'idzukunna tiga orang perempuan atau lebih. Ada lagi soalan ikhwah dan akhwat? Fadal, ada soalan? Nah, tak ada? Ada masa? Nah, yes. No, there's another doa when you go out from your house. There's another doa. You can no. Bismillah. You can say Bismillah. Bismillah tawakkalna ala Allah. Then you say the hadith now. You can look at it from Hisnul Muslim. What do you say when you go out of your house? What do you say? The dua is mentioned in the Hisnul Muslim. Baik. Ada masa lagi? Boleh. Okay, boleh.
Kalau tak ada soalan, kalau ada soalan boleh berikan soalan. Ikhwah online ada soalan? Baik, silakan. Bab ke-5. Bismillahirrahmanirrahim. Bab ke-5. Talbis iblis dalam aspek akidah dan agama. Talbis iblis terhadap kaum Sufisatiyah. Syekh berkata, mereka Sufisatiyah adalah kaum yang menisbatkan diri kepada laki-laki bernama Sufisa. Mereka beranggapan bahawa segala sesuatu tidak punya hakikat dan bahawa segala sesuatu yang menurut kita tidak mungkin. Boleh jadi sesuatu itu akan terjadi dan boleh jadi pula tidak terjadi. Para ulama pernah mengajukan pertanyaan berikut pada mereka. Apakah pendapat kalian ini mempunyai hakikat atau tidak? Jika kalian menjawab bahawa pendapat kalian tidak mempunyai hakikat dan kalian anggap batil, maka bagaimana mungkin kalian bisa mengajak orang lain untuk meyakini pendapat yang tidak mempunyai hakikat? Seakan-akan dengan pendapat ini, kalian mengakui sendiri bahawa pendapat kalian tak boleh diterima. Namun, jikalau kalian mengatakan pendapat kalian punya hakikat, maka kalian telah meninggalkan mazhab kalian. Mengenai mazhab mereka, hal ini telah disebutkan oleh Abu Muhammad Al-Hasan bin Musa An-Nabakti. Di dalam dia menyatakan, aku mendapati banyak ahli kalam melakukan kekeliruan besar di dalam menyikapi kaum Sufisatiyah. Para ahli kalam itu berdiskusi, berdebat dan mengatakan berbagai argumen untuk membantah mereka. Padahal mereka tidak mengakui adanya hakikat maupun sesuatu yang nyata. Bagaimana anda bisa berbicara dengan orang yang punya keyakinan? Aku tidak tahu apakah dia berbicara kepadaku atau tidak. Bagaimana anda berdebat dengan orang yang mengklaim bahawa dia sendiri tidak tahu apakah dia ada atau tidak ada? Bagaimana anda mengajak bicara orang yang bertanggapan bahawa berbicara itu sama dengan diam dan yang benar sama dengan salah? An-Nubakti melanjutkan, orang yang diajak dialog adalah seorang yang mengakui adanya sesuatu yang mendasar atau yang mencari adanya suatu perkara, sehingga sesuatu yang diakuinya itu bisa dijadikan sarana untuk meluruskan apa yang diingkarinya. Adapun orang yang tak mengakui hal tersebut, berdebat dengannya sama sekali tidak bermanfaat. Syekh menerangkan bahawa perkataan Nabakti itu dibantai oleh Abu Wafa bin Uqim. Ia menegaskan, sejumlah pihak menyaksikan bagaimana mungkin kami berdebat dengan mereka, penganut Sufisatiyah. Mengikat hasil tertinggi yang diwujudkan seorang pendebat tidak lain, menjelmakan sesuatu yang semula ia masuk akal menjadi sesuatu yang berwujud konkret. Dengan cara menyebutkan argumentasi bersama bukti-bukti nyata, serta menggunakan semua bukti itu untuk menunjukkan bahawa memang terdapat perkara gaib, tidak kasat mata. Namun, mereka bukan kelompok yang mencari sesuatu yang konkret, sehingga mungkin mereka bisa diajak dialog. Abu Wafa melanjutkan, ini adalah perkataan orang yang kurang sabar. Tidak segianya kita putus asa dalam menghadapi mereka Sufisatiyah. Kerana apa-apa yang menimpa mereka tidaklah lebih dari sekadar rasa was-was. Tidak sepantasnya lah dada kita harus sempit demi dapat membimbing mereka. Sebab mereka tidak lebih daripada orang-orang tersesatkan kerana watak penyimpang. Perumpamaan kita dengan mereka hanyalah seperti satu orang pria yang memiliki anak dengan salah satu matanya bermasalah.
hingga dia tidak selalu bulan berjumlah 2, hingga dia yakin bahawa di langit ada 2 bulan. Sang ayah menegaskan kepadanya, bulan itu hanya ada 1. Ada yang salah pada matamu. Tutuplah matamu yang bermasalah dan lihatlah bulan itu lagi. Saat si anak melakukan apa yang diperintahkan ayahnya, dia lantang menyatakan, aku melihat bulan ada 1, sebab aku menutup salah satu mataku, sehingga bulan selainnya tidak terlihat. Sang anak mengemukakan subhat kedua. Sang ayah kembali menegaskan, jika benar seperti yang kamu nyatakan tadi, sekarang cubalah tutup matamu yang sehat. Kemudian si anak melakukannya, dan ternyata dia melihat bulan ada 2 lagi. Dengan demikian, dia pun menyadari kebenaran perkataan ayahnya. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dalam bab ini, penulis nak memberitahu tentang talbis iblis dalam aspek akidah dan agama. Talbis iblis terhadap kaum Sufistaya mungkin. Saya pun tak tahu dia dasar apa, lafaz yang betul untuk sebutnya. Kalau tak ditulis bahasa Arabnya. Jadi golongan ini tidak berkeyakinan terhadap hakikat sesuatu. Mungkin dalam perbincangan terhadap sesuatu, dia sangat sukar untuk berbincangan dia, kerana dia dalam satu perkara dia tidak mengisbatkan kewujudannya dan juga tidak menafikan kewujudannya. Jadi golongan ini sangat sukar untuk berbincangan dengan dia, kerana dalam semua yang kita hendak cuba memperbincangkan dengan dia, dia tidak meyakini. Jadi sangat sukarlah kita kata golongan Sufistaya ni, kita untuk berbincang dengannya. Dia tidak meyakini sesuatu tu ada hakikatnya. Kalau tidak meyakini sesuatu ada hakikat, nak bincang sesuatu, maka tak bolehlah kita berbincang dengan dia. Jadi dia punya dasar akidah mereka ni dah masalah. Kalau mereka bincang misalnya dalam masalah, mungkin sebagai contoh misalnya tentang malaikat, hendak kita bincang dalam masa tentang malaikat, mereka dalam mendefinisikan malaikat pun mereka telah tidak stable, tidak betul dengan definisi yang diberikan. Jadi macam mana mereka nak berbincang dengan mereka? Dasar pada inilah yang didatangkan godaan iblis kepada golongan Sufistaya. Mereka diuji dengan kefahaman yang sesat tersebut. Jadi perbuatan kita yang hendak mereka kebaikan. Jadi sebahagian orang yang mengatakan kita terus berbincang dengan dia, berdebat dengan dia dengan baik, adalah satu perkara yang betul lah kita kata. Tapi oleh kerana sikap mereka, tak boleh kita berbincang dengannya, kerana mereka pada dasar-dasar hendak kita bincangkan, mereka tidak berkeyakinan. Jadi sebab itu kita lihat, berbincang dengan orang-orang seperti ini sangat sukar kita nak berbincang dengan dia. Misalnya orang-orang yang berkeyakinan, yang akan diterangkan misalnya golongan Sufi yang mana mereka mempercayai kebatinan, berkeyakinan bahawa setiap sesuatu yang
ada dia punya tafsiran-tafsiran yang batin. Jadi ada permasalahan-permasalahan kita dalam kita berbincang dengan orang-orang seperti ini. Kerana kita lihat iblis telah menyesatkan mereka dalam aspek akidah ini dalam golongan-golongan tersebut. Nah, dan kita akan terus pergi pada ahli filsafat dan sebagainya. Tapi saya rasa malam tak mengizinkan. Jadi kita bersambung lagi 3 minggu. 2 minggu. Bulan depan Jadi insyaAllah. Ada soalan akhwat? Abu Hasim silakan. Jadi akhi Abu Hazim bertanya, siapakah golongan Sufistayah? Daripada manakah mereka? Saya daripada sudut asal kedatangan ataupun golongan Sufistayah ni, saya mungkin tidak begitu faham siapakah mereka. Itu masuk pecahan itu yang 6 golongan yang jadi 72 itu dia daripada, kerana kita lihat daripada manakah dia punya akidah dia punya dirosak. Jadi untuk itu saya sebenarnya tak tahu secara terperinci daripada mana dan negeri mana dan sebagainya pun saya tak tahu. Tapi di mereka ada sebagaimana penulis mengatakan golongan Sufistayah, mereka tidak berkeyakinan terhadap sesuatu mempunyai hakikat. Jadi kalau kita bincangkan dengan dia pun, kita kalau bincang sesuatu mesti kita bincang tentang hakikat sesuatu. Tapi untuk perbincangan pada masalah itu pun mereka tidak boleh kita berbincang dengan dia, kerana mereka tak meyakini adanya hakikat pada sesuatu. Jadi kita lihat bagaimana contoh yang diberikan tadi, bahawa iblis membuat golongan ini sampai mengatakan sesuatu hakikat sebagai tak ada hakikat. Jadi perkara yang kita lihat, talbis iblis kepadanya begitu mendasar, kerana mereka telah mereka mengatakan sesuatu itu tak ada hakikatnya. Jadi perkara yang sangat sukar untuk dibincangkan daripada kepada golongan tersebut. Jadi untuk penisbahan mereka, di manakah mereka, siapakah golongan itu, wallahu ta'ala, saya tidak mengetahui. Nanti mungkin saya, kalau boleh, kalau kita akan, kalau ada saya dapatkannya, saya akan maklumkan minggu depan. Tapi untuk itu kita lihat apa yang kita diterangkan oleh Syekh, kita berpada bahawa dia adalah golongan yang tidak berkeyakinan terhadap sesuatu. Jadi perbincangan dengan mereka terhadap sesuatu itu tidak akan berhasil. Ada lagi soalan, ikhwah? Akhwat? Ada? Tak ada? Online tak ada lagi? Kalau tak ada, kita akhiri sesi kita dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kasih Syukran banyak. barakallahu fiik. Syukran.